Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. باب ذكر الموت وقصر الأمل. Гелдик 575-нчи гьадисге. Ондан алдын Аллагьу Таала бир башлап гьадислеге гиргинче алдын бизге Къуран аятланы, мунда эсгерген гьадислени гёчюрген адам. Оьлюмню эсгермек, оьлюм ва умутну къысгъартмакъ. Кёп адамлар ойлаша, оьлюмню эсгереген адам, я, дюньяда ишлеме ярамай, бир зат этме ярамай. Барып шу намазгъа да гелип битди, дагъы затгъа къолу тийме ярамай. Яда, мисал, шу аз зат булан турма тарыкъ деп ойлашып къоя. Гертиден де оьлюмню ойлашагъан адам дюньясына да ишлей, эшек йимик, ахыратына да ишлей. Тек шо дюньясына ишлемеклиги нечик болма тарыкъ юрегинде, ва ахыратны ойлашмакълыгъы нечик болма тарыкъ, шо гьадислер бизге арив англатажакъ, иншааллагь. Оьлюмню ойлашмайгъан адам, масала, гьали бир поезддюр чю, поезд. Сенден ихтиярсыз поездге миндирсе сени. Ва, мен ихтиярсыз миндирген поездге къайда барамса билмеймен деп олтуруп туражакъ нормальный адам, гьакъылы бар адам. Болса дей, шу поезд къайда бара? Къайда алып бара бизин деп, огъар соражакъ, огъар соражакъ, я шу къайда бара? Барыбыз да шу яшав поезд йимик зат. Биз мунда оьзюбюзню ихтиярыбыздан гелмеген. Бизин Аллагьу Таала бизден ихтиярсыз, оьзю яхшы биле, оьзюню гьикматы булан тувдургъан. Ва бизин сюйсек де, сюймесек де шу яшавгъа гийирген, шу поездге гючден гийиреген адам йимик тюгюлмю? Бир-бир адамлар шу поездни ичинде бир затдан да гьайы ёкъ, нечик де бир наркоман, анашист болса, шу ойлашып боламы? Шогъар лишь бы шонда ашап-ичип турмакъ шу поездде болгъаны болур деп артда. Амма гьакъылы бар адам, я къайда бара шу? Къайдан таба бара? Ёлун билме сюе. Ахырда шонда баргъан ерде онгайын гёрмеге алжырлыкъ этип. Бусурман адам шолайдыр. Етишип алгъынчагъа билме къарай къайда барагъанын. Аллагьу Таала айта Къуранда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къарангы бола буланы къайтарсагъыз. Ер ярыкъ. Ер ярыкъ, къатырлар тюзе. Я, бу камерабызда да къарангы бола. Магъа да къарангы бола. Барында къарангы бола, барында якъайым. Гьа? Не мундан не ярыкъ бола? Бола. 60-лагъа салгъанмыш, эконом болсун. Аллагь рази болсун, я. Гьали: كل نفس ذائقة الموت. Бары да нафс оьлюмню чайнай деп айта агъусун. Гьали Аллагьу Таала айта. Гьали биревге айтсанг сен, оьлесен десенг, ола 10 йылдан оьлесен, 20 йылдан оьлесен десе, бирев де, валлагь, 20 йыл десе де уллу къайгъы тюше барыбызгъа да. Муна ойлашайыкъ, оьзюбюз алай, орта оьмюрдеги адамлар. Сириядагъы алимлер кёп гелтиреген примери бар эди. Квартирант. Биз шунда бир квартирант йимикбиз дей эди. Амма гьакъыкъатда герти уью, масала, адамны башгъа ерде. Шо квартирантда и то шо адам биле, гьа, 3 йылгъа язгъан договор бар деп. А биз шончагъа да билмейбиз деп айта. Срогу тангаламы, бугюнмю, бирев де билмей. Шо барыбызгъа да оьлюм булан Аллагьу Таала билдирген пайхаммарны гьадислеринде, гьар гюн, гьар сагьат, гечеден эртен боламы, эртенден гече боламы, бирев де билмей. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة, дей Аллагьу Таала айта. Гьар нафс оьлюмню чайнай, ва барыгъыз да, нафс деп айтагъан зат, оьзюгюзню гьакъларыгъызны алажакъсыз къыямат гюню. Гёремисен? Оьлюм гьакъ алагъан ерин экенин англатды Аллагьу Таала. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة, ким жагьаннамдан къутгъарылып, шу биз айтагъан, къара, زحزح, шу жагьаннамдан къутгъарылса ва женнетге гирсе деген, فقد فاز, шу талайлы болду, она талайлы болду. Шу дюньяда талайлы болуп болмай. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Шу дюнья тюгюл бир алдатагъан алдатыв тюгюл эсе. Оьлюм деп айтагъан зат, къардашлар, мусибатдыр. Кимге? Оьлюмню есилерине. Къардашы, къатыны, яшлары къыйнала. Амма оьлген адамгъа оьлюм уллу сююнч деп айта. Аллагьгъа инанып, тюз ёлда юрюген буса, гьалал кюйде къазанып, гьарам къазанмай, огъар уллу сююнч. Огъар далил асгьабалар айтагъан сёз. Оьлгенче алдын айта болгъан, оьлюм жан базаргъа гелип турагъан заманда: «غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه», — дей болгъан. Тангала Мугьамматгъа, досларыбызгъа ёлугъажакъбыз, ювукъларыбызгъа ёлугъажакъбыз, Мугьамматгъа ва асгьабалагъа, дей болгъан. Къара. Тангала, тангала жыйын бола десе, нечик сююне жагьиллер. Валлагьи, шондан эсе асгьабалар, герти Аллагьгъа инанагъан адам, оьзюню болагъан жыйынындан эсе, пайхаммаргъа ёлугъасан яда жыйынынг бола, къайсын сайлайсан десе, герти иманы бар адам, олар болмай къалса да ярар, пайхаммаргъа ёлугъаным герти буса, пайхаммаргъа ёлугъаман деп айта. Бир алим адам айта эди: «Мен тюшюмде пайхаммарны гёрдюм», — дей эди. «Тюшюмде магъа пайхаммар айтды», — дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Гьа, гьазирмисен оьлмеге?» — деп айтды, дей. «Оьлсенг, мен яныма аламан сени», — деп айтды, дей. «Сюемисен, къояйым», — деп айтды, дей. «Я, бираз къоюп тур», — деп айтды, дей, тюшюмде. Гёресен, инсан нечик. Шолай озокъда, валлагьи, Аллагьу Таала бизин сынамасын дюньяны сюймек булан. Шолай бизге тюш болса, оьлегиз, тез мени ал, я Расулаллагь, деп айтыгъыз. Валлагьи, огъар етишеген уллу ниъмат ёкъ. Валлагьи, огъар етишеген уллу сююнч ёкъ. Аллагьу Таала, Аллагь дюнья дюньяны сюйдюрюп къоймасын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюшюнгде гёрюнсе, о гьакъ затдыр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суратында гьеч зат гёрюнмей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сагъа мени яныма аламан дей буса сени, о сен шексиз билесен, сагъа Аллагьу Таала дюньяда сююнч хабар билдирген, женнет булан. Бу асгьабаны хабарларын охуйгъан заманда, мунда охудукъ чу бир асгьабаны хабарын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Ким бугюн Аллагь учун герти кюйде дав этсе, — деди, — къоркъмай шу капирлерден, мен шогъар женнет булан сююнч беремен», — деген. Шунда бугюн оьлген адам, ким оьлюп къалса да, шогъар мен сёз беремен, шо адам женнет агьлю деген. Онда асгьабаланы арасындан бирисини къолунда хурмалары болгъан. О заман айтгъан: «Я Расулаллагь, гьали мен шунда гирип оьлсем, шагьит боламанмы?» — деген. «Женнетге гиременми?» — деген. Къара, прямой женнетге. О пайхаммар мени янымда боласан десе, о дагъы да уллу. «Женнетге гиременми?» — деди. О айтды: «Гиресен», — деди. Шу оьзюню къолундагъы хурмаларын ташлады. «Бахин, бахин», — деди. Ташлап: «О, тарыкъмы дагъы шу хурмалар?» — деди. «Шу хурмаланы да ашап, оьмюрюм узакъ болажакъ. Оьлемисем де, оьлмей къалажакъман бираз заман». Шо заман хурмаларын да ташлап, яда берип бирлерине, гирип гетди деп айта къазаватгъа. Тез шо договор бузулуп къалгъынчагъа, арышны юрегине гьал гелип къалгъынчагъа. Шолай гирип шагьит болуп оьлдю деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында шагьит болуп, Пайхаммарны янында болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Булай зат бар, къардашлар. ما مضى فات, бу гьалланы кёп айтагъан сёзю. ما مضى فات, алда гетген зат гетген барды деп айта. والمؤمل غيب дей. Гележек, гьали сен айтдынг чы Пайхаммаргъа мени къой деп. Гележекде сен дагъы айтамы Пайхаммар, о дагъы къайда барасан сен, Аллагь биле. والمؤمل غيب дей. Гележегинг белгисиз. ولك الساعة, сени бу сагьатынг бар деп айта. Шонда къара, яхшы этемисен, яман этемисен. Сагъа шу сагьатда Пайхаммар айта тура: «Гел мени булан, мен сени алайым яныма», — дей тура. Сюемисен дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, булай валилени, гьакимлеге сорагъан заманда, нечик бара женнетге муъмин адам, яман адам сорагъан заманда, яхшы этген адам сююне туруп бара деген. Шо эри гелинге нечик бара буса, гияв, амма яман адам деген оьзюню бийинден къачып гетсе нечик бола деген, къоркъуп оьзю сюйрей туруп гелегенде нечик къоркъа туруп геле деген. Шолай бара деген яман адам. Адам оьлюмню билсе, къардашлар, оьлюмню билеген адам, къара, оьлюм болмаса, болма ярамайгъан адам. Оьлюмню ойлашагъан адам гишиге зулму этип боламы, мен тангала оьлемен деген адам? Оьлюмню ойлашагъан адам гишини алдатып боламы? Ярлы болугъуз деген зат тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир асгьабасы авругъан заманда, «Я Расулаллагь, – деген, – авруй тураман, гёресен, – деген. – Шу бар да байлыгъым садагъа этип къояйым», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Этме», – деген. «Яртысын этейим», – деген. «Этме», – деген. «Я, шу уьчден бир пайын этейим», – деген. «Шо да кёп», – деген. «Сен яшларынгны, – деген, – къызларынгны, яшларынгны эркин кюйде къоймакъ, – деген, – о яхшыдыр, – деген, – оланы ярлы къойгъандан эсе, – деген, – оланы халкъгъа тилеген кюйде къойгъандан эсе», – деген. Гёресен, динибиз ярлы болуп айтмай. Тек гьалал болсун къазанагъан затынг. Бугюн биз охудукъ чу хабарны, Халитни де, Саитни де. Гёресен, шунча атасыны акъчасы бар буса да, байлыгъы бар буса да, ахыратда о тарыкъ тюгюл бириси де, жагьаннамгъа алып бара буса. О кюйде сени уланларынг да, нечакъы байлыкъ къоюп эсенг де сен огъар, гьарам кюйде къазангъан бусанг, сен жавап бережексен. Атанг, уланлар айтажакъ: «Бизин гюнагьыбыз ёкъ, атабыз къазангъан. Гир жагьаннамгъа», – дежек. Тебереди чи. Нечакъы аявлу буса да, уланын жагьаннамгъа тартып бола эди. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: أخذ رسول الله، 575-нчи гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айта, بمنكبي, гелип Пайхаммар инбашымдан тутду деп айта. Умарны уланы, жагьил улан бу. Инбашындан неге тутду? Сёйлегинче алдын инбашындан тутду. Ай, чайкъай адам, эс тапдыра. Мен сагъа бошуна сёз сёйлемеймен. كن في الدنيا كأنك غريب. Сен дюньяда бол, бир ят адам ят ерде нечик бола, шолай бол. أو عابر سبيل, яда бир ёлавчу йимик, ёлдан оьтюп барагъан ёлавчу йимик бол деген. Сёзлени терен маъналарына гелейик, къардашлар. Сен дюньяда ят адам бол деп айтмады огъар. Ят адам йимик бол деди. Гёремисен? Яда ёлавчу йимик бол деди. Неге тюгюл эсе, гертиден де ят адам йимик болуп, ят адам болуп алып болмай бу дюньяда бирев де. Ёлда оьтеген адам йимик болуп алып болабызмы биз? Ёлда оьтеген адам, гьеч къайсыбыз ёлда оьтюп барагъанда гьар токътагъан ерибизде уйгъурабызмы? Къурмайбыз чы. Яшав юрюмей олай. Аллагьу Таала айта: «Мен сизин ер юзюнде яратдым, ер, дюньяны къурмакъ учун», – деген. О саялы мундан маънаны алма тарыкъбыз. Шо дюньяда ят адам йимик, оьтюп барагъан адам йимик, шолай болмакъ, амма гьакъыкъатда буса яшама тарыкъсан. Юрегингде даим шо дюньяда яшамакъ, шо дюньяда къаламан деп, шо сюймеклигинг, илинмеклигинг болмасын дей. Шо уьюне бирев нечик илине, шо уьюнде бар адам, шо уьюнде уллу къаллар ишлей, шондан 1000 йыл къалагъан зат йимик. Ишлесин, тек шондан къаламан деген юрекни тутма. Тангала оьлемен деп тутамысан? Сонг Ибну Умар айта, радияллагьу ангьу, оьзюню шо сёзлерден англап, Пайхаммарны эки сёзюнден: «إذا أمسيت, – дей, – فلا تنتظر الصباح». Ят адам йимик бол деди чи. Гьали маънасы не зат? Нечик ят адам йимик болма сюемен? Нечик болайым дагъы, я Расулаллагь, дейсен тюгюлмю? Ону сёзлерин англата бизге эркин кюйде Ибну Умар. Нечик боласан ят адам йимик? Ахшам этгенде олай, эртен боламы, болмаймы? Къаравуллама деген. Эй, ахшам бар зат гьазир болсун. Тангала паспортунг нечик гьазир бола, сен гьажгъа барамысан? Тавбанг да гьазир болсун. Гишини малын алгъанмысан, урлап алгъанмысан, тез къайтар. Борчунг бармыса, ола васият яз, билдир. Гьазир болсун. وإذا أصبحت, эртен этген заманда, فلا تنتظر المساء, ахшамны къаравуллама дей. وخذ من صحتك لمرضك, сав вакътингден авругъунча савлугъунгдан пайдалан, ومن حياتك لموتك, дагъы да яшавунг бар вакъти оьлюмюнге онгарыл деген. رواه البخاري.